Tamaqqitsaatsi, maava tikittuaritsi, unnuk kaajunnartunik neriuppugut eqqartuinnarput, ingerlatsilikkut taakkua ammaassapput. Aamma nakkalaasigit qilittoqartissaavoq, qittakkivaarpugut, piareersimassagusi, ikitsakkigi, ujartaraassagu. Tikittuaritsi, aallartuppugut. Taava tullinnguutissapput piareersartuminngaanniit saqqummiutissapput. Miittoruttornik pinereersaartinniartuvoq. Tamakkua paasilara alivatsavara kisianni kilaanniittartarpara. Imminut toquttarnik pinereersaartinniarpugut. Imminut toqunnissamut eqqarsaateqarnermi apeqqutit taakkua pisimavarput aperteritsernikkunni. Soorlu immiittoqqiartimanerlugu. Ukua apeqqutit kingumoqqiviaqqajaannartutut misiginarput. Imminut apersornitsinni sakkortulaartumik attortittutut misigivugut. Immitsinnut toqunnissamut eqqarsaatersortoq naapikkutsigu uku annissorsinnaavugut. Pakkuteriarlugu oqaloqatigalugu nukissamik assigiinngitsunik oqaluttuussinnaavugut. Taassumalu oqaassutai tusarnaartariaqarpagut tunuarsimaarfiginagu tusarnaarneqarnissaanut pisariaqartikkamik. Imminut toqunnissamut eqqarsaatersortoq oqaloqatiginissaa saperukku aperisinnaavakka kina oqaloqatigerusunneraa. Eqqissinissaata tungaanut aamma oqaloqatigisassaat tikinnissaata tungaanut qimassanngilat. Taamaaliorutta annaasaqarsinnaagatta. Oqaloqatigisassaq tikikkukku qimannissaa ajornannginneruvoq. Ukua peqqutissaminitsinni atornikuussagut kingumut takorloornartutut misigaagut. Neriooqqaarama inuusuttuunitsinni tamakkua tungaatigut ikioqatigiilluta isertukkagut annissornissaa pisariaqarfigissassagigut. Tunumi imminut toquttartut annertoqimmata neriooqqaarama sapinngisatsinni ikilissinneqarsinnaassasut ikioqatigiilluta. Taamaalillunga una 2012-imi allannikuusarinissinnut atualaaqasuppara aatamooqaassutai naaquttarlugit allannikuuara. Allannikuusara takinneqaraluarpoq naalisarnikuuara. Inuttut allatulli misigissuseqarpunga. Ullumikkut inuttut inooqataanerput uanga taamalinnaaffigaara. Ullut nuannersut nuannaarlunga atortarpakka, taamatuttaaq ullut alianartut nuanninngitsunik taaneqarsinnaasut allatulli atortarlugit. Misigissuseqartarpunga inuit misigissusiinik asaneqarpunga uangattaaq asanniuttarpunga. Kiisalu ilittut ullut ilaanni suna pissutsigalugu nalullugu asannissuseqarnanga maqaasisaqartutut misigisimasarpunga. Tassa inuuneq taamatut. Miserratigissanngilara uangattaaq sanngiitsutut inuuneq inertereersarakku ullut tamaviaarnertut saariarfissaasualarput uannut nalliuttarput. Ullut taamatut nalliunnerini angalarusunneq erinarsorusunnerlu uannut nalliuttarput qiimanernerulersittarmagit oqinnerulersittarlugillu. Eqqaamajussuat inuuneq uatsinnut atortitaavoq aamma inooqataanerput nunarsuarmi naajumaarpoq. Taamaattumik ulluugallartillugu inoqatinnut qaammaqutaaniarit ajornanngippat inoqatitit tamaasa ikinngutitut isigikkit taava aamma taakku ilinnut ikinngutaajumaarput. Taamaattumik qimerluiserniarit sulinnassaassaqarpoq nutaanik nuannersunik allanillu. Inoqat kisimiinngilatit asaneqarputit. Taanna tunngitsoq. Naammassivoq qanoq pikkoritsigisut, takutitsisinnaasut, tusarnaartitsisinnaasut. Taamaattumik inuusuttasi kaammattorsigit ingerlalluaqqinnissaanut, ikiorsigit nuannersumik. Qujarujussuarpunga saqqummiissunut, guitarertussarput takkuteriaruni imaat saqqummiumaarpoq aamma. Qujanarujussuaq ukununnga inuusuttunnguanik saqqummiisinnaammat. Aamma piumatissinnaatoqalaarua soorlu Atassuttiarnermi siuartuni puuttuunermi toqortarnermi anisaqartuni aamma kammarartuni. Taava taanna perusunnanngitsoq, misoqarusunnanngikkaluaq inuusuttorpattuagaanni kajumissaalerusuppara ileeqalinniaatsi inerteqqutigisumik aamma. Soorlu inuusuttuutsiat saqqummiikkaat tamaqqissaakka ileertitsakka nujarteriikkat nattaarsinnaavugut kianertuumik. Taava nalunnginnakku alerpissaqartinneqartua aamma alerpissaqartippatsi taamaammat peralaat piilersimavakka. Misiginartarpoq Sakkortuummi. Aamma toqqortaaliiginnartartugulu misilittanik sakkortukkaajuk. Taavali oqaloqaatitami amigaaleqartuni oqaasissami anittatitsiarmik saportuni. Oqaloqaatitsaani qeqqunilinni pittuni. Taava kammalaalimiitsinni nalimi arlaanninngaannilinni nakkarsaanermik qattorneqartumik tunineqartuttarpoq. Qaaguna suli immerneqartuttartuni sakkortukkaajummik. Taamaammat eqqarsartitsivinnissaq Eeqalimut pingaaruteqarpoq. Apiinissaq iluaqutaalarpoq oqaasii naammassinnittarmat, eqqarsaatit naammassinnittarmat. Taava aamma tassa imaattoq ilanngulerippara Iliuusera Martiniaalinngortuni ulertarpoq. Itti aamma Iliuusi Martiniaalinngortuni ulertarpoq. Aartuliorima Eeqalimma Martiniaani tainngutsanngilaa. Asannikkima Martiniaani asanninni aamma akka. Taanna aamma poornera. Taama kiittortut ilanngulerusuppara piviusoq piviusuunngitsoq innuttaasutut. Eqqarsartitsineq soorlu uteqqaalaarami piviusuunngitsunik, piviusuunngitsoq peerniarlutik piviusut takulatta alinniarlutik. Uanga misiginikuusara, Martiniartugut misiginikuusara, eertaleqqiusuppara ilitsinni ilinniisitsasut tigusinnaanissaat neriuuliittugut. Saneqqulilertugut tusaavara oqarpat tatteq imminut saliva. Taanna tusaattugulu oqartoq saniani piua. Unnuap tamaani qaliivara, oqaluga qaliivara, annissilassani tamaasa annippaa, aamma uanga siunnersortugut pivara. Uttaassakkut qimerpara isumannaginnaarmat. Aamma atta taanna pinikuuara. Aamma saneqqulilertugut tusaavara oqaasia pinngitsoornanga imminut saliva. Taanna oqaasia tusartugulu saniani piua. Qanilinni ilamma akkequliittua piligaluarmannga oqarpunga uutsaagut una oqaluaqaleeqqaatiga saammarsaaqqaatiga. Unnuap tamaat aneqaliittugut oqaluaqaliittugut pivakka taakkua taatsikkii iaqalaa, qilerneqartuni iaqaleqartuniu iaqalaa ueqalernikuuvoq. Iittaa alaatsikkii kisiat oqarfiginngisaannarnikuuakka taanna pinikuugakka. Neriuppunga aamma ilitsi taanna tusaalissasut taanna oqartumik tusaajaritsi soqulinagit pinnagit sanianinngaanniit oqaluaqaliittugut saammarsartugut pisinnaatsigitsi. Uanga taakkua Iivi Martin misigileqarfigigakku qujanartumik uttuttunni takilarpakka. Neriuppunga iluaqutaasinnaassalik aamma ilitsinni uannut misiginarmat iluaqutaaleq. Qujanaq. Mikrofoneqarnannginnerani uguali tatittugut aatsaat. Ugua tatittugut aatsaat imartussaliva. Jakka qiniusunut tiugaajaarneq. Ja. Uanga misigilaarsimavunga. Uttut manna tikittugut iminnak oqarsinnaattua aniguiniguuttua. Taamanna ukiuni kingullerni eqqarsarsimanngikkaluarpunga maanerpiaq nikivittua ilitsinni oqaaseqarsinnaattua taamanna ilimagisimanngikkaluarpara. Nukik uannut tunniunneqarsimavoq tupinnaqaaq. Nammineq ilaannikkut, uttut ilaannikkut eqqarsartuaaleraarama ankaarutsormik tupisuttarpunga. Soorunami nammineq inuttut nakkaruutsuarsimanera eqqarsaaleraalerakku aatsaat toqu ajatortugu misisimanera. Suagai tamatta attaangiuqqissarpuai soorlu sinnattipalaaq. Kisianni taanna eqqartornianngilara. Ni tamaqqissaatami tusaaleraarparput kisianni kernimalik annilaarut immaqa kernimaleeraarpat suli taamaallaat taqqiiatsigalugu naliaginnatsigit tamaangaanniit annissalugu suli kernimakkaartut taanna uaguinnaanngitsumik piumanarpallaassanngilaq. Aniguineq, soorlu oqartariaqarpugut aniguineq. Iittut nammineq iligilertuni, nunamut tunngattuni, nammineq uppigilertuni, Eeralu uppigilertugut, Eeralu tanigilertugut. Kisianni tamaat soorlu iluarsaattaraartugut uttorminngaanniit uttormut pilalertugut. Taakkua iluarsaakkat, eqqarsaatigiinnarmik iluarsaakkat, piviusunngortittugut, uttoq naalartugu. Sivagai inuuneq taanna aatsaat pittoornaqaaq. Soorunami iminnak oqarfigineqarnikuuaa, ajuloortummat nalaani oqarfigineqarnikuuaa qaamalu. Taginaartiaraatigit taanna qaamalu ilioraatigit taassuma akkeqqussavaani taanna ornissavat. Taanna iminnak taamanikkut annertuliorluni eqqarsaatigisimanngilaq. Aamma iminartuugai tiiniarsimagit kisianni taava, taamanna atortugu ipileraarnerma kingorna attaanngiveqqissarput soorlu, saqqummertalersoq. Aatsaat naatsorsinnaavara imigassaanngitsipalaamik imertuat nammineq ertinngitsumik imminornissara pigaluarnikuuara. Uummaliga uninniatsumik. Nå. Taamanikkut taamanna eqqarsaatigaarnera imaappoq. Taava inuuinnaassuugut taava ajornartorsiulikka kisianni tamaasa, kanngusuulikka kisianni tamaasa, kisianni tamaasa. Peerniassappat. Aana iluaquttanniortaqqitsit. Taanna. Taamaammat sorsunnera taanna iminnak sakkortuliisimavunga. Aatsaat tunniussinnaalakkat nammineq inuttut Eeralunnut ulertinnaarsaartugut uttormanna eqqartarpakka, tunnittarpakka. Iluami ilumuunngitsumik soorlu tassani aqquliittugut inuuneq. Aatsaat tappippiikkaarujussuanngortugut eqqartornikuuvoq. Iminnaanngitsoq uanga Eeralunnguagama ajornartorsiutaattuugatta taakkua sulissiliva. Naa, uanga taamaaginnarnikuuvunga. Taakkua ajornartorsiut taakkua nammineq eqqartorninnguagaatsigit. Soorunami taava uagut taamanna soorlu Iivi artaqartut maligassiuinermut eqqartorsinnaasartut aallartittut taakkua Eeraluli iliilissavaa. Nå, qanoq ina pilaajaartugut. Qanoq ina eqqartaajaartugut, qanoq ina eqqartortaajaartugut, qanoq ina iliuuseqartaajaartugut. Kisianni una tupinngilara inuusuttortannguagaapput. Soorunami ilaannikkut sakkissaminni nalornilarput una pitsuliittut suli taanna misigisimannginnami, misigisimanagit suli angisimaanngimmata. Taamaammat eqqartornissaq taakkuaninngaanniit annernakkaangatta tikkertukkaaruussuarput. Taamaammat uagut inersimasuuvugut maaniittut aamma isersimasut. Ajornanngippat tagulittarniartarput. Eqqaasittugut, oqaluuttugut, oqaluaqaluuttugut, imminngaanneersoq, kernimakkaarami kisianni qiimatsaqaluuttugut. Taanna uagut kitsaavoq pingaarnerpaaq Eerammi, Eerammi. Nammiittoquttarnermi pinaveersaarniartugut kursuseqalaasimavunga. Soorunami atterternaqaaq, saniatigut pissarsiaqarnaqaaq. Nukamma oqaluttuaq taanna iluameerpoq. Eeratsinni iikkiagaluarpat isumakkeerfigeqalugiinneq pissarsiaqarnikkaajuk, oqilanikkaajuk. Taamaattumik inuusuttoqalikka Eeralukka kaammattorusuppassi isumakkeerfiginnittarniaritsi taanna iluaqutaaqaaq misigissugu taanna saqqummiilerusunnartugu. Qujan.